que nunca hubieran visto un juguete nuevo. La historia de los juguetes. Puedo volar. No, no puedes. Uy, no puedes. Sí. No puedes. Un duelo bajo sus propias reglas. Al infinito y más allá. La aventura empieza cuando los juguetes cobran vida. ¿Podré poner a este astronauta en órbita? Hay que salir de aquí ahora. Eres un juguete fantástico. Toy Story. Juega bonito. Este domingo a las 6:30 en ATV y ATV.pe.